Alo, Minglava, come here. Yes, online piano class can be your choice over. Come here. Dinero, yes, international note, penny, you know. Gonzin, Liaro, let's play CDE, you know. CDE or Dijamebo. Okay. Be a thing and Zarima, yes, or no tamuli, you know. International note, stuff, no, yeah. Tamuli, semi brace, do, minna, crotch, quiver, semi quiver, you know. 16 note, ocean, yeah. ကဲပြီပေါ့เนาะအဲ့ဒီနှုတ်တံမိုးတွေကိုအသုံးချမှာပေါ့เนาะမျူစစ်တစ်ခုဖြစ်အောင်ဘယ်လိုအသုံးချရမလဲပေါ့เนาะโอเคရေတော့အခုရှင်းပြမယ်တစ်ချင်းလေးရလဲဒါနှုတ်တံမိုးတွေ ਨੇ ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အတွက်ဒါမျူစစ်လို့ပြောလို့ရတာပေါ့เนาะโอเคအဲ့ဒီတစ်ချင်းလေးကို၄ဘိုင်းခွဲပြီးတော့လေ့ကျင့်မှာပေါ့เนาะအဲ့လို့ဆိုတော့ရေစိုးတို့ဒီ 1 ကနေပဲပြလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ညာလက်တစ်ဖက်တည်းနဲ့ပဲလေ့ကျင့်မှာပေါ့เนาะပထမဥစွာရဲစိုးတို့ဒီနှုတ်ပေါ်မှာရှိတဲ့အယ်ဖာဘက်တွေကိုအရင်မှတ်သားရမှာပေါ့เนาะဟိုဥပမာဆိုရင်ဒါပထမနှုတ်ဆိုရင်ဒီဂရိတ်မြင်းငါးလိုင်းရဲ့အောက်ကလက်ကျလိုင်းနဲ့သုံးထားတဲ့ G clef ရဲ့အောက်မှာဆိုတော့ဒါဆိုရင် middle C ပေါ့ C4 C ပြီးရင် E first line ah e g clef ma no nya la atwa be pyo ni da pi lo shin e d c okay da ga raw prathama 1 ma no 2 ja raw c d c pi yin d e d pi yin c d e d c okay no da ga raw natural key de ma bo no ဒီ note ပေါ်မှာမြင်နေတဲ့ alphabet တွေကိုပဲအရင်ကျွမ်းကျင်စွာမှတ်ရမှာပေါ့เนาะပြီးလို့ရှိရင် number 3 c c d d c d e e d d c c okay number 4 e d c d e d c d e d c okay ဒါကတော့ကိုမြင်လိုက်ပေါ်မှာရှိတဲ့ဟို notes တွေကိုဒါမဖြစ်မနေကျွမ်းကျွမ်းချင်းမှတ်တာရမှာပေါ့เนาะ base clef မှာဆိုရင် first line ကဘာ note လဲ second line ကဘာ note လဲ line line and space ကအပေါ်မှာရှိတဲ့ alphabet တွေရောပြီးတော့ do re mi fa ပေါ့ဒီအတန်ပြ tonic silver system ကိုလဲဒါသိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ကောင်းတာပေါ့เนาะ okay c ဆိုရင် do ပေါ့เนาะသူ့ရဲ့ root mudi dan ကို do အဖြစ်သတ်မှတ်ပေါ့เนาะ okay အဲ့လို့ဆိုတော့ number 1 ကိုအရင်သွားမယ် 1 မှာအဲကောင့်ဆိုတာဒီရေတွက်တာပေါ့နော် तू က 4 4 times ဆိုတော့ 1 and 2 and 3 and 4 and သွားမှာပေါ့နော် 1 2 3 4 1 တပါးမှာဆိုရင် 4 beat ပုံမှန်သွားနေမှာ okay အဲ့လို့ဆိုတော့ note တံမိုးလေးတွေစစ်မယ် note တံမိုးကဒါပထမ note တံမိုးက C ကို မင်းနံရေးရတဲ့ဒါပုံစံပေါ့နော် तू ကြတော့ဒီ အလဲမှာကြက်ဥပုံစံပေါ့အလော့အဲ့လိုမြင်လို့ရှိရင်ဒါမင်းနံပေါ့နော်မင်းနံကြီးမဲ့နှလုံးပြီးလို့ရှိရင်ဒုတိယဘားမှာဆိုရင် semi break ဒါ 4 ချက်စာကိုတစ်ခါပဲတီးမှာပေါ့နော် 1 2 3 4 ဆိုရင် do 4 ချက်စာလုံးကိုအတန်ချိန်ထည့်ထားရမယ်အဲပေါ်ကတော့မင်းနံနဲ့ semi break စီပဲသုံးလာတာနော် e d d ကမင်းနံ နောက်ဆုံး 4 ဘာမြောက်က C က semi break okay ပြီးလို့ရှိရင်ဒုတိယအမှာဆိုရင်လဲ crouch chat တွေ့လား crouch chat နဲ့ minion နဲ့ကတော့ဟိုရေးသားပုံချင်းကကွဲတယ်ဒီ minion မှာဆိုရင်အလဲကဒီအမဲဇက်ကြီးကိုမထည့်တာဘူးပေါ့နော် line ဟိုအလုံးကအပြောက်ပေါ့နော်အဲကျုပ်ပုံစံလေးပဲပြီးတော့ဒီ quarter note အလဲကြတော့အဲ crotch note အလဲကြတော့အလဲမှာဒါဒီအဆန်ကို no hat ကိုလုံးဝအနက်ရောင်အပြည့်ခြေလိုက်တာပေါ့နော် stand ပါမယ်ပြီးတော့ no hat ခေါင်းကအမဲရောင်ခြေရမယ်ဒါဆိုရင် quarter note ပေါ့နော် crotch note okay အဲ့တော့ဆိုတော့တပိတစ်ချက်ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်အမှဆိုရင် do re ပြီးရင် 3 beat နဲ့ 4 beat က minor နော်ဒါအမဲနဲ့ crotch နဲ့ကွဲဖို့လိုတယ် number 2 မှာ do re do okay နော်ပြီးရင်ဒုတိယပါ
Re, mi, re. Min na ma no? 3 bi na 4 bi. Pi lo shin yin tatiya ba ga lo wa cross chat de ji ba. Do, re, mi, re. Le bi ja ma. Do, 3, 4, 40 wo atan shin swai lai ya ma no? Okay. Number 3 ya ra cross chat de min na ni ne ba twa ma no? 3 ya. Ma so yin do, do, re, re. Do, re. Mi, mi, re, re, do, do. Okay, now C, C, D, D, E, E. Hello, so that's saying, then yeah, tone so fast is down, tail line, put simply or not. 1, 2, 3, 4, net, the yellow meow, no? The whamma. Number whamma, the crazy apoma. Number lady, yeah, da, jarra, len number, no, len number. The gong lo, yeah, the. She do ya me, jai ye number no 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ei ei rao, ta yo Okay, number 4 jia ro. Okay, four ma le len number ba le no. Di abo zo ma, she understand abo ha hari ya len number ba no. Okay, ta zo no mi re do re mi re do re mi re do. Okay, now, hello, sir. The note I'm worried, the music to cool, pump of water below a don't charlie. We all, you check out the step, or no? Step, near line upon my sheet and note I'm worried, be your spade. Lion and spade on my sheet and note I'm worried, you. Uzwa, mammy, me, I'm a bit. Legend, you would do, no? Okay, be. Piroma, note a mood in a palme, palmy sight, a mule, two views on it, a lego club or demiro, leeching your mother or not. Dara step note, leeching a me, nisanet, macame, chibaracamia, alo, simply by the camera.